Bonjour, je m'appelle Marinel, je suis arrivé à l'entreprise en novembre 2020 et je suis ingénieur système réseau. Je, suis, je viens de Venezuela, je suis arrivé en France en 2016. Oh, à mon pays, j'ai fait l'administration système réseau, le support technique et aussi la cybersécurité. Ici en France, je travaillé dans pas mal de choses, pas forcément liées à l'informatique pour apprendre la langue. Une fois, j'ai commencé à travailler dans l'informatique, j'ai travaillé dans des USN. Et après j'ai suis arrivé à l'M6. Pourquoi l'M6 C'est une entreprise qui elle me plaisait, l'e patrons sont bremondien, l'ambiance est sympa et surtout on a un très bon équipe. Je suis intégrateur, on c'est en client de télécommunication, moi je la création et configuration de VM, la création si de schéma d'architecture, la mise en supervision on Savix de cette plateforme, la mise en condition opérationnelle de la plateforme, à laquelle je suis référent et enfin jet ou ai intégrateur À réussir ce proyecto en el día. En esta misión, es mi pasión la diversidad de, de proyectos. On se nuye pas, on a todos los días des choses diferentes a hacer. Esta empresa m'a permis, personalmente, de évoluer J'ai commencé en tant intégratrice y ahora, j'ai été les intégrateurs a réussir en esta misión. Si tú también une una empresa con diversas misiones y una empresa para evoluir, n'hésite pas a nous rejoindre.